Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna pa sa teserye tayo itaalawas anapauhan. Naruko nga ayan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan mo. Umaikan pari James, inta pa agmerienda. Nakapaspas nagkamanan kadagiti tartaray maanam a radyo kas kada TV. At ngamin mga ayab kanyak nga agwiring pari Alan. Isa masapol ang malpas ko na gito Tapno saan ako nga ag-overtime minton pikat. Ay na pare, nagagat ka launay. Maparigat ti bagim, ano idardaras mo amin na trabaho? Nasken ngamin na makasapol ak iti pagmatrikula na giti anak mi pare. Ken saan la areta? Ado pa'y ngamin na giti babayatan mi. Hunay matan. Kalaat manan nga sakit ti ulok. Oo. Agluluaman ng dagit amatan pare. Anya ti ko na ti doktor, idi nagpakita ka. Kinapudno na. Sa anak pa yan apan pare. Anya? Ay na pare, ingkag pakitan iti doktor. Tapno masigod no anyaman dayta. Makitan to pare. Awan pa'y ngamin kwarta mausar. Pare ti panagpa-doktor ko. Ay na pare, di mo yaling-aling dayta abanag. Agpakuyog ka kini bakit mo. Tamapan ka agpa-check up. Kasano da ito yan lakay? Di kagsangit bakit? Dakkel ti kasi ti apo. Kasano nagtultuloy ako mapsot ti panagkitam? Kasano kami laangan kadagiti anak ta? Kas nakon, agtalag ta iti apo. Ipadas ta iti imbalakad ni doktor nga ramidag. Sapay ko mga rod. Kasan ako marit ti sakit dagiti matam. Sapay la ko mataging bagtumat laang. Tapno makapagtrabaho kamat laang iti kumpanyayo. Kumusta ti panagpakitam iti doktor anak ko? Anya nga iti kunana. Ininot matan ako mapsot ti panagkitak nanang. Kat siguro iti doktor. Gapo ka no dahi tayo ti panakapwer-pwer sa iti matak. Gapo iti trabaho kas electrician. Anya? Kat anya nga rod nga iti kunana nga aramid amanak ko. Kung ati doktor, nagbakasyonak pala ang iti trabaho. Ken andarag iti vitamina nga inisita na. Nga iso kanot ti tumarag. Ala, agtungpal ka iti imbaga ti doktor anak ko. Barang saanan nga agtultuloy ti panagkudrap ti panagkitam. Una na, kat agyaman na ka nagiti pamagbagayo. Dayta tinaala na itinakaro a kinagagat na nanang. Kasanumat ngamin. Dandani din na kaya ti aginana. Iso dayta. Nakaala ni ti sakit na. Napasman Ay na anak ko, di ka kumamatag sa uwa iti kasta. Patibkaram ka di ti pakinakam ti asawam. Ita akasapulan na ka, anak ko. Pasensya kayo, nanang. Mariribu ka nak ngamin. Gapo ka dagiti mapaspasamak ita ka ni James nga asawa. Kas nakun-akon, anding ayam ti asawam. Gapo ta kasapulan na ka ita. Kasapulan na ti pamatagyo a pamilya na. Uwan, nanang. Namnamaan nyo dayta. Napatag ka da kami ni James. Tatang, anya ka diti sapsapulan nyo. Itay kayo pa'y laeng nga agar-arikap di talamisaan. Kitkitaak nga ro tayo notebook ang nakalistaan na itinagurder itidanom anak ko. Awan samot tam dito Sapay umay dagasan ni Mang Paolo dahi dyan ton madamdama. Alla ni tatang, day taman o. Adda di tasangwanan nyo. Apay, di yo ka din makita? Anya? Iso aya dito Impagarap ko lakit din na nabati ang notebook dito Iso day tatang. Basaan nyo ngamin tinakasurat Ay na, JR. Kas kalagdadamo. Mabulbulsakan day ta amam. Iso adinan makita day ta notebook. Sige, JR. Inkagrubatan. Ang mga numaladaw kay iti papanamo iti eskwelaan. Wan tatang, ngamusan kumamot akas to ti panagsasawam kini tatang nanang. Nakakaasilang aruden. Ngam kastapay lang ti panagsauyo. Alakit din anak ko. Mapankan. Okay lang kanyak na jay.
di mo pagparikutan na abanag. Ay na, saan kan nga agbagkat, James Barok? Da ka may latan dito, Sana balay, kabalan mi may. Amang ano, nakarkaro ako mudrap ti panagkitam, numapwersa ka. Bintag bagkat. Mang Paolo, Ay na, dayta ka manin. Nakalinliday ka manin. Abay aya. Tayo bagkat tayo dagiti naman. lima mi isang ti panakilangan ti asawa kanyak. Di na siguro maawatan ti sitwasyon ko. Nay, apay. Pagkunamat iti dayta. Basta, Mang Paolo, mariknak analami isang ti panakilangan kanyak ni Melody nga asawa. Mala. Di mo pala panunutan dayta banag. Agpaimbag kakit day. Amangan no agparikot lang ti asawam. Gaputawa ng trabaho. Kat da ito ilangan water refilling station ti pamastrakan yaw. Saan na nakas ide? Adakkel agatad ti maigaman na. Tsaka mo, Mang Paolo, talaga masaksak tanak. Gapo ka na gito'y mapaspasamak. Bilibak mo't kan ka, Melody, friend. At dalat ta kwartam. Nga uri awanin trabaho nila kay mo. Pagkunaamot iti dayta. Wala, gaputa at dalat ta pangilibrem kanyak dito restaurant. Kas ita, inawis nakmanin nga umay mangan. Kinapudno na nemya, dakkel ti parikot ko. Diyak kayaton ti agrigat pa eh. Anya, apay ko mga grigat ka ngay. Idin to taadamot lat ta negosyo yo. Nga uri awan trabaho nila kay mo. Panagkunakit umdasan day apagbiagyo. Saan nga agnanayon anapig sa tinegosyo, friend? Kasano no kumapsot, kat malugi. Ay na friend, kasano ko maamalugi. Kada kayo mo ilaang ti adda kasya ang negosyo na iji lugar yo. Iso nga rod akanayon nga ado ti order kada kayo. Saan ka di? Basta, mabuti nga kiti mabalin ang mapasama. Iso ang nakaikagdeng akon. Ay nga ti kayat masawan. Panawam ka din ni James nga asawam. Gapo iti kasya akasasaad na. Saan mo pwede kasta? Ngam kayat ko lang ang makasigurado asaan tong agrigat agiti anak mi. Iso ang mapanak agtrabaho di syudad. Anya, Kat, nagsarita kayo ka din kini James may papan iti day tabanag. Saan pa'y? Agpakada aktulatan kan kwa na intun siguradon nga damastrakak. Awan tumot ti maramidan na. Gaputa siyak itan ti mapaturay. Anya? Melody, balasang ka oh. Adto ti koleksyon itangal daw. Pasensya ka na. Naperdi nga mintay may sa amasyain. Isu baset tinadeliveran may. Hangam sa nabalay. Natarimaan matkit din. Balasang ka. Inusar mi ti dadumaan na pastrakan itangal daw. Isumat nga minti ko na ni James. Kasta ka di Mang Paulo. O sige nga rod. Awan mo't lati maramidap. Gaputa desisyonan na mo't latan dagita abanag. Pasensyakan ba kayo? Masapol nga min a desisyon nag-adagos itay. Tapno saan na maladaw unay lagi ti orders. Alawanan, kaslaawanan ti imbagak. Sige, inako ni Jesseled. Nakaluto akon. Mangan kayon tulatan kadagiti anak ta. Kayat kunti aginana. Nabanugak anak kilabada anagmalmalam. Agyaman ak parehalan. May kadagos itay inawagan ka. Kasano, tanagak iti ibagam nga daka dito bar. Anya ti aramidem dito eh. Idin to tamaluman. Anya ka tatirumbang aramidak pare. Kas na akon mapagsusurot na itar aramidak. Dapat ang mariribo ka na. Di ka mawatan pare. Anya ka diti kayat mo asawen. At ka di parikot. Madamdaman to na pagsaritan to na itabanak. Aginom takit di. Tapno makalipatak iti oray apagbiit lahi. Anya? Good evening, Eunice anak ko. Ha? Oh, Nabarbartag ka matan, tatang. Apay ngay anak bartag ka. Sige, sumrak kayon. agyaman na kanak ko. Nagmayat gayam ti kastoy. Ure kas kasano, malipatak ti parikot ko.
Saan na rin ba nga nagbartag ka, tatang? Amangan no kaungat na kantumanan ni nanang no makita na ka. Okay lang, anak ko. Nairuamak mo tal. Pasensya ka, yun anak ko, ha? Sige, inako ni tisilid mi kaninanang mo. Mangan kayo kumapay, tatang. Okay, aklang, anak ko. O sige, inturbingatan ng mga anak. Mapanakon maturog. Nay, si kamo gayam day ta naka-flashlight ang masabat ko, Alan Baraw. Apay, sa dino tinagkapwam. Kwa. Naggapuak iti resto bar. Kadwak ni James agayem ko, nana? Anya, ni James nga anak ko. Pasensya kayo, nana. Nag-inom kami. Naimbag nga rod. Naloko'y kumatla nga agawin. Anya, ang apay. Adda ka di parikot ti anak ko. No ti kasasaad na ita. Adda mo ti pamilya na amangan dingay kunkwana. Nang runa ni Melody nga asawa na. Jack masungbatan day tanana. Basta, nakitak analiday unay tigayem ko. Anya, ay sige nga rod barok tamapanak ije balayda. Kayat ko ang makasarita ti anak ko. Awan ni nanang, lola. Rimwar mat itay. Kahit ayan nga ruden ni tatang mo, Yunis Apaok, nakaturog ka din. Well, lola. Nakaturog. Apaman ang nakasangpet dito balay. Saan pa'y nga ruden anang rabi Di mi ammo, nunangan itinaginuman daw no saan. Ay, unay mo tan. Sa dino nga min ay tinapanan ni Melody. Jack ammo, lola. Bayan nyo. Padasak manan nga awagan iti cellphone na. Sige, Apok. Awagam ti inam taagawi din. Saan arumbang agpakpakarabi ije ruar. E dento tawan kadwayo dito ibalayaw. Well, lola. Sige, in kayo kitaan ni tatang. Insimpami matkit din ka ni Manong JR ijay kamada. Saan amatinag? Gaputan na irutan ti turog na. Kasta, Apok. Diyo baybay ti amayo. Well, lola. Talaga adi mi baybayan ni tatang. Ipatpatag mi nga agkapsat. Nga uray kas jay ti kasasaad na. Ay katuwa na, Apok. Katagyaman ak unay no kasta ti panirikan nyo. Malangarod, agawi dakpay. Awagan daklaeng no dakasapulan nyo. Well, lola. Katagyaman kami unay kada kayo. Nasayata sinmangpet kayo, nanang. Nabartak ni tatang ang nagawid. Makapasuron. Awan lang arudon mararamidan na. Agbartag pa'y laang. Di kay kumagungat, nanang. Ang mga nuad damot na dagsa na parikot ni tatang, iso ang nagbartak. Di mon ikalintaganday tamam. Awan kit di ti panunot na. Bagi na lang ti muna panunutan. Apay ngay mawag ka, friend. Arabiin, saan ka kadi ang makaturog? Iso nga inawagan na? Mauuma ako, Nemya. Kaya't kung ti pumanaw di ti balay. Di akon kabaalan ti makadan na ka ni James. Anya, apay nga min. Anya ka di ti inaramid na adi mo nagustuhan. Basta, mauuma ako iti kasto yung sitwasyon mi. Awan lang arudon mararamidan na para kadagiti magastos iti balay. Agbartag pa'y laang. Maawatam ko mati asawa, Melody. Narigat ti pagdaldalanan na ita. Iso asi ka kumakit di ti kang runaan na amang papigsa iti pakinakam na. Adtoy tatang. Mangan kayo. Kan inlutuan kayo. Tapno ada igupan nyo asabaw. Kan makaginawa tirik nayo. Ayaman na kanak ko. Apay, kasta ti aramid ti pagulidanan nga ama, James? Melody, bakit? Pasensya ka lang ko man. Marigrigatan na kami ni ti kastoy a sitwasyon ko. Inutan ako mapsot ti panagkitag. Diakon maawat ti kastoy a nagbanagak. Panagriknakat agmay-may sa akon. Adula, amin dagitang ibagbagam. Makauma ti kastoy abihag. Marigatan na una yan.
Saan nga umdas ti malala tayo iti water refilling? Iso ang nakapagdesisyon akon. Inak manggad iti syudad, mayat ka man, wano saan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Narukop, nga ayat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kastaunay aliday ni James. Gaputain inot, ako mapsot ti panagkita na. Gapu iti dayta, nagbaliw matipan na kilangan ni Melody nga asawa na. Kabayatan na, si susuporta latamat ni Nana Diling nga inana. Gapu iti kasjay ang nagbanagan ti anak na. Iti may sa amalan, kastaunay abartak ni James ang nagawid, kat kastaunay mat ti pungtot ni Melody. Gapu iti dayta. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Narukop, nga ayat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Pangasim ko, Melody, bakit? Di na kami ko mapanawan karagit ang nakta. Kasano kami langan no madayo ka? Nangruna na kita agad-adal nga anak ta. Asino pa iti mga sikaso kadakwada? Diyak ko makayat nga aramidan ti kastoy James. Nga masapol asya kon ti agsakripisyo para matlaang kadagiti anak ta. Saan nga umdas ti mapaspastrat ti basit a negosyum no iso ti karkarit mo? Saan ba't nga di kasta, bakit? Huston! Uray anya pa'y ti ibagbagam, mapanak ijay syudad. Inak manggad. Apay, narigat ka di ang maawatan dayta? Gusto nanang, tatang, aking naawatan kayo kuman. Di kaya agapa, kababain ka dagiti makangag akaruba. Wanmat ngamin, tatang, nanang, sumardang kayo kuman. Nagipulong gayam kada kayo ti apuyo, nana. Apay ka di aya anak ko. Anya tinagapaan nyo. Agsangsangit ni Yunis nga apok, nga imay ije balay me. Di da kay kanumaanawang agsinsin nung bat. Kasanumat kami, nanang. Di nakpalubusan ni James sa manggad. Kasano kami laangan? Anya, di mo't adda pang gadam. Apay ako na adi nakapalubusan di anak ko. Ije nga min syudad ti kayat na apapanan, nanang. Lumabalabalin, diyak ko mapalubusan. Anya, kano nagadayo ije syudad? Asino nga iti mga sikaso iti pamilya Melody balasang ko. Nanang, maawatan dak kumamat. Para matlang kadagiti anak mi, no apay nga aramidot ti kastoy. Sana bali. Asidagdamot kada kayo. Ala, tapno sana na dumakkel pa ito eh. Palubusan ka na mapanagtrabaho ije syudad. No dahito ti kayat mo, Melody. Anya ti kunam, pari James. Mapanagtrabaho ijay syudad ni Melody. Wan pare alan. Pinalubusak latan nga uray agtokyad tiriknak. Ngam apay-apay lang nga masapol ang mapanedjay. Tiyan mo kat napigsamot ti negosyo yo, saan ka di? Ken may sa, dakal mat ti birok na. Ngagpapa ay kas kahera iti may sa groceria ijay ili. Kurang ka no pare. Iso akayat natin mapanagtrabaho ijay. Kasta ka di. Wala, palubusam latang arudan pare. Nalabit, kurang ngagpaiso ti mapaspastrak ti negosyo yo para kada kayo. Wan pare. Palubusak latan tapno sana na dumakkel tiririmi adwa. Nakakaasim at may ramaraman ng iti duwang anak me. Wan pare. Umay kang arudan. Itulod ka ni Jebalayo. Umay tanto manen agpag na dito'y parke inton maminsan. Agyamanak pare Saan na ta nagbalit ti panakilangin mo kanyak nga oreno kastoyin ti kasasaad ko. Agpagayam ta. Uray anyat mapaspasamak. Saan tong agbaliw day ta? Nanang,
mabalin. Di kala kuman pumampanaw di ti balay. Diyak kumakayat nga umadayaw ka kada kami. Nang rona kat kastan ti kasasaad ni tatang. Pangaasim ko mamat ayunis, anak ko. Maawatan na ko ma. Masapon nga aramidak ti kastoy, tapno makapagtuloy kayo nga agadal. Saan nga umdas ti mapaspastra kan ti basit a negosyo tayo? Gapo ta dumakdakkel mo ti gastos yo. Ngam nanang, napigsamot ti water refilling station tayo Umdas mat day dyan agpaay kada tayo. Kan may sa, adan trabaho yu dyan sentro. Didak lang amin maawatan, JR. Ngam para mutlaan kada kayo no apay nga aramidak ti kastoy. Isa ang maawatan dak ko ma. Palubusan dak ko man. Bayan nyo, apaman ang makaurnungak, agawi dak adagos. Ikarit day ta. Diyak la kayat amabitin ti usarin nyo nga ang kabsat. Ala, palubusan yung ti inayo. Napatig kayo ken kwa na. Umadayo, tapno makaurnong iti pagadalyo. Oh, JR, di mo't kayat mo tinersing a kurso? Wan tatang, day tati arapap ko, sipud ubingak. Matungpal lang dayta, inton makaturpos ka. Iso asay sayatam ti agadal, ha? Tapno adagong ko na ni nanang nyo ang nagsakripisyo para kada kayo nga agkapsat. Nagturid kan nga agpasyudad, Melody. Awan pa'y matgayam sigurado amastra kami jay. Apay, impasigurado ka dinibelo ang maala ka iti kumpanya pagpapaayan na ijay. Saan mo't ket di, Nemya? Ngam nakuna namat adakkel tinamnamak. Gaputa kahera mo ti sigod at trabaho. Ay, oo na yan. Sige nga rod, friend. Agan-anad ka iji papanam. Agyaman ak, friend. O sige nga rod, inaklumuganan. Adan ti ba sa paglugana? Sige, Melody. Diyos timang tarabay kan ka iti sadino man apakaysadsadam. At to'y tatang, mangan kayon. Nakaluto kamin kiniading ko. Da kayo ngay nga agkapsat. Saan kayo kadipay amangan? Mangan kami matten tatang. Aggigiddan tayon nga agarmosar. Kumusta nga taitan ni nanang yo? Nasayaat mo't lang at ati kasasad na. Saan pa'y mo't ngamin nga imawawag sipod nagpasyudan? Wan ngagpay so tatang, dua alawasan, sipod nagpasyudad. Ngam di man lapulos nagparik na. Urayan tayo latan Nalabit ama kumikom laeng iti trabaho na. Iso adi na pa yan masangot ti umawag. Madanagan ak ngamin anak ko. Mamin anumat lati umawag ngayon no kayat na. Bayan nyo tatang. Padasag tumanin nga awagan ni nanang. Barag makontak kon kat maamuan tayo ti kasasaad na. Wan ngagpay so tatang. Sige kit din, mangan tayon. Sakbay ngagbaaw dagiti makan. O sige anak ko, ken amangan numaladaw kayo na mapan iti pagadalan. Kumusta nga tamatan ni Melody agayam ko? Ay, awagak man kiti. Ni, isumat tumawawag. Hello, kumusta kan, Melody? Hello, Nemya. Nasaya atak matlat ta. Nang saan ka naawat iti nagaplayak. Isong agsapsapulak pa'y lang iti trabaho. Apay, di ka man la umawag iti balayo. Madanagan damatan kan ka. Mabainak ngamin. Umawag ak tulatan kadakwada, inton adan maipawit ko akwarta. Ngamrumbang laang nga ipakaamom kadakwada. No anya tipod no akasasaad mo ita. Karbangan damat amaamuan, gaputa pamilyam ida. Di ka madanagan, Nemya. Awag ak tumot la ida. O sige nga roda, kastapay. Bye! Sige nga Rod, kastapay. Agan-anad ka dita, Melody. Bye. Ay, una yung tigayam ko. Sa bahalin samot tin tinasumok na iji syudad. Saan samot tin apanggadan ti sinapul na. Nasayaat mo't tanalagip mo't imawag ka na kami bakit? Kumusta kayo ditan? Pasensya kan. Mabainak namin nga umawag. Gaputawan pa'y nabirukak idi at trabaho. Ngam ita, addan. Kan, ada impawit ko akwartayo. Nakanagan ka ni JR. Numarigatan ka. Agawid ka langan, bakit? Saan lakay? Kaya't
katulungan iso nga daak ditoy. Kat bay anak ko mga ramid iti dayta. Alangarod bakit? Agan anad ka dita, ha? Ngam numarigatan ka. Agawid kan diti lugar tayo. Manong JR, nangag mo ka diti imbaga itay timay sa amang mangan ijay kantin? Ti ka di may papan kini nanang, ti bagbaga mading ko. Wen manong, pudno nga taday jay. Kasladyak mamati. Ipatpatig na tayo ni nanang. Nang runa ni tatang. Imposible mat ama aramid na tikas jay. Di mo pa ilay bagbaga da ito abanag kini tatang ha. Tamangan no ad-ad nga gliday. Sige manong, kan maysa, saan tapay matla sigurado? Nupod-nuwan no saan ti may papan iti dayta abanag. Husto ka din ko. Amangan no chismis laeng dagiti nagsiping ti dila na. Tinangag ta. Win nga rod Ala, sumraktan manong. Mangrugin ti sumaron a subject ta. Agkita tantulangan ito malam. Agkuyog tanto nga agawid ha. Wen, manong. Oh, ato yung ti koleksyon itangal daw, James. Idulin mo, tapno da aramatan niyo kadagiti anak mo. Naikisay amin na yung dagiti sigod ang maikiskisay. 7,000 amin dayta. Agyamanak mang Paolo. Dakkel ti kinita ti water refilling itangal daw, ah. Apay, basit ka di ti kinita na kadagiti napalpalabas sa bulan. Tapay akas talauna ti danag ti asawak. Saan, James? Saan pa abim mabait ti 5,000 ti rimit mi kenkwana? Hangam, kurangan na lata. Mang Paolo. Dispensaram kumaa, James. Hangam, panagkunak. Talaga, asaan ang makontento ti asawam iti mapaspastrag ti negosyo yaw. Bayan nyo latan. Sana bale. Adan panggadan na ijay. Kat makaipatpatulod pa yan. Nalabit. Kaya't naklanga tulungan. Nasaya at matngarod ano kasta. Ay, sapay la ko mga road. Taagtultuloy ti mayat agasat na nga agtrabaho ijay syudad. Wan nga rod, Mang Paolo. Idaw-dawat tayo. Asapay ko matakanayon anasalun at ti asawak. Nangruna kat adayo kada kami a pamilya na. Mangan ka kadin iti armusar anak ko. Nalpasan anangan dagiti anak mo. Saan da kan ariniing tanaimas titurog mo itay. Nanang. Jackson, maaklon ti kasto agasat ko. Ne, agsangit ka mo anak ko. Apay, adda ka dirikrik na adda ka din nasakit anak ko. Talaga adya akong makakita, nanang. Awanan serserbik. Di ka kumaagsao iti kasta anak ko. Adda kami dito ya pamilyam. Saan da ka abaybayan? Ipatpatagda ka. Siyak nga inam. Asikaswan ka nga aginggat ka baulak. Pasensya kaila ko man, nanang. May kawak lang amin unay ti kastya nagpanakak. Panagritnak. Ket agmay may saak. Awan ka di timang mangagyo at chismis, may papan iti inayo, apo. Nga, anya, Lola? Wan nga agpaiso, Lola. Anya ti kayat yung asawan. Diyak kumangamin kaya tapat yun. Ngum umad-ado dagiti mang ibagbaga, nga adda ka nun sa bali akadendin na ti inayo. Saan mo't siguro, Lola? Saan ang maaramid ni nanang tikasta? Barang kastang agpaiswading ko. Ngamjak la ibagbagakin ka. Nakitak ni nanang itay ijay sentro. Anya? No nakita yo, apay asaan nga agawid dito'y balayo. Kayat ko payapan ken. Nupudno ti atap ko wano saan. Diyo pa'y ladakdakamaten ti may papan iti dayto iti amayo. Amangan no ad-addang agparikot, apo. Wen, Lola. Panagnakan mi pa'y ka ni Manong JR. Nupod no matla ang tinaidanon ka na tayo. Sinurot ko itay ni nanang. Kat adday gam na basit abag.
nagturong iti balay daan tinemya. Anya? Hangam, apay asaan ada tayo ti mo na nagpakitaan na? Apay, saan ang mailiw kada tayo? Mala, amangan no may tumula dito'y apo. Urayan tayo laangan ti inayo. Bareng umay na kayo kitaan. Matiti kape manak ko. Agkapi kapay kabayatan ti panaglutok iti pangaldawan tayo. Agyamanak nanang. Ay, alagayam ti sidaan nga inluto yun, nanang. Tay paboritom a pinakbet asili. Agyamanak nanang. Naragsakak. Gaputa paboritok ti inluto yo. Naragsakak ko na ngam nagliday matarupam. Apay, malaglagip mo ka di ti asawam. Wala na. Malagip na kami pa nga taasang pata na pamilya na. Saan nga ta mailiw karag iti duwangan nakmi? Di ka nga minagpanunot iti negatibo, anak ko. Amangan numakumikumlaang ti asawam, iso asaan nga umawawag. Sa pala ko mga rod takas na nga agpaiso na. Kas nakon, di kagpanunot iti negatibo. Ikamang mo iti apo, dagiti amin, aparikot mo. Naimbag nga oras mo, friend. Umayak man. Ha? Si kakadinday ta, Melody? Ay na, sobra ka. Umay ka. Ay na, maragsa ka na ka makakita manin kan ka, friend. Kasta man, friend. Kat agyamanak, tanadanon ka diti balayo ita. Ay na, rumwarak ko maitayin ka at gaputa day off ko ita. Ang ustomat asimangput ka. Kumusta kan? Naimbag man, tanalagip mo mulaangan asangputan ti pamilyam. Kinapod mo na. Sa anak pa'y anagawid iti balay. Nagdiretso ak dito'y balayo. Gaputa da kayat ko nga iyuman kan ka. Anya? Ay sus, di ka maawatan, friend. Anya ka diti mapaspasamak kan ka. Ada na dagsa na parikot ko, friend. Kat kayat ko ayuman kan ka. Barang matulungan nak. Anya nga minday ta aparikot mo. Ala, ibagam kanya. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Narukop, nga aya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, impilit ni Melody ti nagpasyudad, nga uray saan kumaapalubusan ni James. Iti sabali abangir, nalidayan mat dayonis kan JR, gapo iti ipapanaw ti inada, tapno kanumapan ag trabaho. Ngam nagulbud lagayam ni Melody, tapno palubusan laang ni James. Gapo ta na sa una kaninem niya agayam na, nga awan pa iti sigurado apag trabahuan na, iti papanan na. Iti panaglabas ti bulan, naklaat ni Nenya, gapo tanapan ni Melody, iti palayda. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Narukop, nga aya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ibagam kuman, Melody. Di na kon pagpanunutan. Ibagam kanyak no anyaman day ta aparikot mo. Nemya, Jaking gagara. Agsangit ka matan. Agoray ka man. Anya ti di mo inggagara ako nam. Iti kada ki di syudad. Nariknak ti talinaay iti sidong ni Bernard. Di ka agsangit latta na kasta. Ibagam no anya tinapasamak.
Diya ka mo no kasano nga ibagak dayto iti pamilyak. Nangro na kadagiti anak ko. Apay, nakirelasyon ka iti sabali? Nemya. Anya kumati kaya't asawan ti panagsangit mo akasta. Insukat mo ka din ni James iti dayjay a Bernard. Diya gagara, friend. Iso nagawid ak. Takayat ko akasarita ni James. Makiwin na swasakon kan ko na. Total, saan kami mo't nagkasar? Anya? Takas-taka din ti kalakana dayta para kan ka. Kasanon dagiti anak yo. Amo ka maawatan dak tumatlaan. Kan may sa. Amo ka din akmatlangan maawat ni James. Gaputa agdadagsan ako. Anya? Apay akin lahat nga inawis nak dito restaurant, Nemya. Kada ka di okasyon? Awan, Alan. Ada ngamin napatag nga ibaga. Diyak ngamin amunoan niya tirumbang agbalin a reaksyon ko iti daytoy an amuak. Oh, anya dayta ana amuan? Amangan mat no chismis lang dayta. Jakati may ramraman. Saan a chismis? Gaputapod no. May papan ngamin daytoy kin ni Melody. Anya ti may papankin ko ana? Kalkalpas mila nagsarita itay. Ang mga no nagawid itan ije balay na. No sinurot na ating balakad ko ken ko ana. Tsak maawatan. Anda ka di parikot. Dakkel ti parikot na. Gaputa nagawid dito'y lugar tayo, amasikog. Ha? Sinikugan ka no ti sigod akayan ayat na nga dayjay syudad. Anya? Ay unay matano kasta. Narigat lang arudan ti pagdaldalanan ni James ita. Kasjay pa iti naramid ni Melody. Imayak ta da kayat ko adamagan. Sige, agdamag ka barang amok ti sungbat na. Nasingad kayo ngagpagayam kan ni Melody saan ka di? Wan, James. No kasta nga rod. Ammom ti mapaspasamak itakin ko na. Anya ti kayat mo asawan ang mapaspasamak kan ko na. Pulos asaan ngay mauawag kada kami. Kat adda pa'y madamdamag ko adyak magustuhan. Diyak kayat ti agsao, James. Nasaysaya at no ni Melody ti pagdamagam. Itad ko lang ti baro a cellphone number na. Nanang, di kayo matagtagari. Apay, adda madiari-krik na anyo. Awan, anak ko. Ngam ti asawam, adda. Anya ti kaya ti asawen. Paliiwam anaimbag titigtignay ni Melody. Tano sa anak nga agriro, agdadagsen ti asawam. Anya? Kasano ko pasamak na ita? Kat manumat abulan ti kaawan na dito lugar tayo. Dandanin makatawan. Isungarod ako nakapaliiwam. Palutputam kit di, nupudno ti atap ko, wano saan. Anya ka diti ko nang maibagam, James. Pangaasim ta ibagamon. Makaturturog akon. Sipod si mangpet ka nagapo di syudad. Sa balin titigtignay mo. Apay an alamis kan kanyak. Awanan dahil di Melody nga inayat ko itinapudno. Pangaasim, James. No kayat mo agtali na edak kada kayo. Di kalat na nagsasao. Anya? Nalawag mo siguro timbagakan ka. Di ka an agsasao no kayat mo nga agtali na edak pa'y kada kayo kadagiti anak ta. Kaya't kung ibagam kanyak ti kinapudno. Tangay pilitan nak. Sige. Ibagakon kan katipod no. Amok anak adlaw mo ni nanang. Wen, pudno. Agdadagsanak. Ngam saan asika ti ama ti inawak. Anya? Saan akon nga interesado no anyaman tinaidanon kan ka. Tinapatag na ibagakon ti kinapudno. Amo ka din akon maawat.
Iso asumuro takon iti ama ti sikog ko. Saan, Melody? Pangasim. Agtalinad ka kumakada kami. Ikarik, ibilang kunto apudpud nga anak ko dahil inawam. Basta di na kami kumapampanawan karagiti anak ta. Lading itat, James. Saan kan ngay ayatan? Kat ti ama ti sikog ko itan tipod no ngay ayatak. Kat di na kun malapdan asumurot kan kwa na. Di kagdanag. Kasaritak dagiti anak ta. Sakbay a pumanawa. Nanang, pangasim ko ma. Di na kami panawan. Apay, saan kami ka din na napatag kada kayo? Pakawanan dak kumanak ko. Diyak ingagara akas to ti pagbanagan ti amin. Ngampatsyan nyo man no saan. Ipatpatag kayo anak ko. Di na kami kumapampanawan, nanang. Di ka kadimasyan kada kami. Nang runa kinitatang. Nakakaasiga po itikas diya kasasaad na. Pakawanan dak. Kas na po na akon. Diyak ingagara akas to iti pagbanagan ti pamilya tayo. Ngamda ito iti laglagi pa nyo. Ipatpatag kayo nga agkabsat. Dadakkel kayo na. Amo kakabaalan yun nga iwanan ti bagiyo. Ag tinulong kayo nga agkabsat. Ag pinatag kayo. Ganda kayo lakuman ti mga iwan iti amayo. Talaga pinanawan na kayo ni Melody, James, anak ko. Di mo lang naasyanan kada kayo. Kang runaan kadagiti duwang anak yaw. Anya launay ay tinagkurkuranga kiti asawak nanang. Apay anaramid na kanyak ti kastoy. Awan ken kati pariko, tanak ko. Aday ti asawam. Iso nga agamiris kameten. Di mon ipilit ti bagim ken kuana, no talaga asaan na kanakayat. Ipaay mo latan ti atensyon mo kadagiti agad adal pailaeng anak mo. Laglagi pam asikalaengen tinamnamaan da. Wala na, ikarigatak. Katulungan na kumamang aramid iti dayta. Namnamaam ti suportak, anak ko. Kat di ka kumaumibibot iti apo. Kanayon kumaakid dawam ti panarabay na kada kayo. Gusto daytan, pari James. Adun tinainom mo nga ara. Nabartag ka na yan. Bayan na kumalang parialan. Kahit kung ipapas ti sakit tinakam ko kan Melody. Ita ka sa pulak ti panangandi ngay na kanyak. Ngam, apay pinanawan na ka. Nagsakit parialan. Nasakit. Anya ngay nga ro, pare. Awanan ti maramidam. No talaga asaan na ka nakayat. Ipamay samlatan ti atensyon mo. Kadagiti anak mo. Pagadalam ida. Tapno na saya ato ti masakbayan da. Masaksak tanak pare. Nagsakit ti kastoyan ang banagan ti pamilya mi. Tas na ti kabalan ng sranguan. Kasapulan nga awatin ti kinapudno, pare. Agbalin ka na tibker para kadagiti anak mo. Naimbag nga oras mo, James. Kumusta kayon kadagiti anak mo? Anya tinamnamam nga sungpat ko kankanim ya. Pangaasim, di na kumamat guraan. Awan amok iti naramid ni Melody. Oray siya, nabiit ko pa'y anaamuan. Masakit ti kasto yung impalakam ti gayem mo ka na kami. No pa saan kami pa nakasara. Pinanunot na kumamat ti marik na iti anak mi. Gapo iti kinagulib na. Apay, di mo ka di maaklon ti sikog na no bilang? Maaklon ko? Ngam pinili na ti sumurutan iti nakasikog ken ko ana. Iso na sakit ti marikrik na kita. Maasyanak unay kan ka, James. Nakalidliday ka unay. Ngam tapno makabawi, ah. Adda pangawisakan ka inton bikat. Kat sapay la kumata umanugot ka sumurot kanya. Nya. Sa dino? Basta, maamuam to inton mapantay jay. Sigurado ang mabaliwan ti panirigam iti biyag numapan ka ijay. Anya.
dito ti kapem, tatang. Inyigan kayo dito sirok ti kayo apag tugtugawan nyo. Gaputaan mo akayat yu ti agkape. Agyaman ak yun anak ko. Apaya kaslan naliday ka. Ada ka ti parikot mo. Tatang, talaga ka di amarakrakan ti pamilya tayo. Saan na kami ka din nga ipatpatag ni nanang? Anak, awan inaasaan amang ipatpatag iti anak na. Kidawak ka na kayo nagkapsan. Adiyo ko magurguraan ti inayo. Awatan nyo latan ti sitwasyon. Idawdawat tayo langan. Masapay lang kumata makaamiris tumatlang ni nanang nyo. Kat agsubli ka na tayo. Sapay la kumata kasta. Ngam, panagkunak. Saan na mapasamak ti kasta? Di ka kumagsaw iti kasta, anak ko. Di mo pukawan tinamnamam. Pasensya kayo la kuman, tatang. Masaksakit anak lang amin. Gapo ka dagiti ang mapaspasamak. Ang ikarikada kayo. Tunuyak ti arapaap ko. Isagot konto kada kayo ti baligig. Agyaman ak iti kasta ka panunutam, anak ko. Bayam, ikarigatak ti mang paadal kada kayo. Aginggat ka ba lang? Tatang, nangagko ti saritaan nyo itay kini Yunis. Di ka di may papanit ti inayo. Pasensya kayon, tatang. Ngam na sakit tinagam ko kininanang. Panagrik na kita. Kat saan na kami nga ipatpatag nga kapsat. Kasi tinaibaga kiti kapsat mo. Di mo kumagurguraan ni nanang mo. Ure kasi tinaramid na. Isumtulat hati inayo. Saan na mabaliwan na ita, anak? Amok na ita, tatang. Nasakit lang amin para kanya. Naglakakan ko na ti pa nang isukat na kada tayo. Barukan, anak ko. Amok asaan ko na mailimod kan kada iti pudno ang mapaspasamak. Kat ti makunak. Agtitinulong tayo latan. Kaya't ko ang makalpas kayo ti panagadalyo ka ni Yunis. Kat ure kasto tinagbanagan ti pamilya tayo. Ikarigatak ti mangisakad iti panagadalyo, anak ko. Uwan, tatang. Ikarikmat kada kayo. Ikarigatak ti makalpas iti panagadal ko. Tapno matungpal ti arapaapyo para kanyak. Adda kalagayam dito'y sirok ti kayo dito arubayan, anak ko. Itay kapaya sapsapulan. Apay ka din, anak. Ada masapol yo. Ayaban ka kumangarod nga agmerienda. Nagluto ak ngamin iti paboritom a merienda. Madamdamag to na mga nanang. Sa anak pa yung matamabisin. Ay, nakalidlid ay kamanan, anak ko. Apay, aging ga ka di ita kat di mo pala naiwak si tinaramid kan ka ni Melody. Nasakit nga minanang. Sa nabali ko man, saan ko nga inayat itinapod no? Nalakala ko maalipatag. Maawatak tirik naman ako. Ngam pang-aasim, tadi ka kumamot agpulkuklat na nakasta. Mabaybay ang payen tabakim. Kastamot tinigosyom a pangalalaam iti pagbiagyo kadagiti anak mo. Jakmat ngamin maliklikan ti agpanunot nanang. Maladingitan ako na Iti kasto nagbanagan ti pamilya mi. Patib karam kumati pakinakam mo, anak ko. Addan tulat tamo na pintas a pagbanagan ti biagyo nga aga-ama. Agyamanak nanang. Agyamanak, iti kanayon niyo pa ng patibkar itiriknak. Pagrabang akday takas inaman ako. Adak lang dito'y amang ipatpatagkan ka.
Naimbagal daw mo, James. Anya ngay, nakasagana ka ka din iti kunak, apang ipanakan ka? Nemya, sa dino ka di ti papananta? Sigurado ka, ang mabaliwan ti kasasaad ko, gapu iti bagbagam apapananta. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Narukop, nga aya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagawid ni Melody iti lugar da nga agdadagsen, kat nadlaw dayta ni Nana Diling. Kinasarita nga ron ni Nana Diling ni James, kat imbaga na tinadlaw na. Kinasarita nga ron mat ni James ni Melody, kat inaklon mat ni Melody ti kinapudno. Nagdesisyon ni Melody, apanawan na dagiti agaama. Gapu iti dayta, kasta unay aliday, tinarik na dagiti agaama. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Naroko, nga aya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Wen, James, maipasiguradok daytakan ka. Iso nga agrubat kan. No kayat mo, agpakuyog tapay akin ni Alan. Sana bale, awan trabaho da ita. Ore saanan, mabitla nga ro, tenak agpelas. Orayan na kulit salas. Tsak na yung pagarok ni Mia. Dito'y gayam training center dagiti agmasmasahit imayanta. Kat na-endorse nakpayan. Apay, di mo kayat? Di mo ka di kayat tagyan dito'y? Saan matakas ta? Nasdaawak lang. Nagadumat gayam dagiti kapadak iti kasasaan dito'y. Kat agyaman iti panangyag mo kanyak dito'y ha? Awan anyaman na, James. Kat, anya nga iti planong ita. Agawid akpay. Isaganak dagiti amin na kasapulak. Kan kasaritak dagiti anak ko. Kayat ko mati makasursuro nga agmasahe. Tapno adanayon ti busbusan dagiti anak ko. No bilang ta makatrabaho akton kas masahista. Sigurado kayo kadi iti dayta a desisyon nyo, tatang? Kabalan nyo kadi ti agmay-may sa ijay syudad? Wingag paiso, tatang. Amangan mat numarigatan kayo, numapan kayo ijay. Saan, anak ko? Para kada kayo, no apay akayat ko ti mapanag-training agmasahe. Sana pale? Adamat ni Lola yo akan kadwayo diti balay, kabayatan nga awanak. Awan parikot iti dayta, anak ko. Jak baybayan dagiti apo ko. Gamhusto ti ko na ni JR. Kabailam nga ta, ti agmay-may sa ijay syudad no bilang. Awan mga sikaso ijay kadagiti kasapulam. Didak pagdanagan nanang. Karaman day tayo ti training mi. Isa masurok to dagiti rumbang nga ramidag. Nangruna ti mga sikaso kadagiti kasapulak. Ala, agan-an at kangarod ijay anak ko. Di mo liwayan ti kumamang iti apo. Agyaman ako na nanang. Diyos ko, agyaman na karagiti ado at tulong mo ka na kami. Naggraduaran na giti anak ko. Babayan ka na giti parabor mo. Tatang, at iti meriendayo. Inyigan kayon dito salas, tapno makapangan kayon.
Makumikom kayo mat ngamin nga agre-review kadag iti lecture iti panagmasahe. Idinto tanalpas yung mat ti panag-training yo. Agyaman ang iti merienda anak ko. Amom, masapul lat ang agtultuloy ti panagsurok. Nga orin nalpasan ti training ko. Tapno jak malipatan. Wen matkit di tatang. Ngam saanan ang masapul nga agtrabaho kayo. Agpada kamin ka ni Manong JR nga ada natalgad apanggadan na. Bay andak laeng anak ko. Napigsa akpay. Iso nga agtrabaho akpay. Sige, ada kada kayo day tatang. Basta diyo abusun ti bagiyo Gapot ada kami mat amang tulong kada kayo. No anyaman ti kasapulan nyo. Wan yun is anak ko. Ni kagdanag. Di ka di mapansarong karan ti inayo iji syudad. Nabayagan na di nauding sa sarongkar da dito balay. Akadwa na nagiti kakamsatyo. Mapan kamin tulatan inton adawayami tatang. Makumikom kami pay ngamin itaka ni Manong JR. Kan maysa, no talaga kayat na kami ang makita ni Nanang, di iso kuman ti umay dito balay. Wan matkat di Hangam ulitek ti kanayon nga bagbagak kada kayong agkabsat Yunis. Di yu gurguraan ti inayo. Gaputa inayon tulatan ni Melody. Paday ta pari Alan. Lalpasan ti panang masahik ken ka. Agyaman na pari James. Ay na, nakaginawak manen gapoy ti panang masahim kanyak. Awanan yaman na pare. Basit lang na ita, may kumpara iti adu-atulong mo iti pamilyak. Inaramid ko lang ti rumbang pare. Ito yung tibayad ko. Inton madamdaman ti panang itulod ko ken ka, mangal daw tapay dito'y balay. Gaputa nagluto ni bakit ito espesyal amasida. Ay, doon na pare Alan. Jak atrasan ti grasya. Unayan, James, anak ko. Kasta unay manen nga isem mo. Kalpasan anay babam ti awag mo di ta cellphone mo. Adda ka di jak mo. Ay, adda kayo mo't gayam ita si Dagnanang. Kitaan dak mo't gayam. Naimbag man tanadlaw yu dayta, Lola. Amuyo ka di? Addan baro alab life ni tatang. Ha? Anya, nadlaw mo gayam na ita anak ko. Apay, kaguranak ka di no bilang taagayata ko ni ti sabali. Saan da kayo kagura, tatang? Karbangan nyo dayta. Ngam sapay la kuma. Tayam amuyon tumit kada kami, tinobya yo. Tapno makita mi tatang. Di ka madanakan anak ko. Awisek to diti palay ni Rowena tapno amuyo. Sige, tatang. Urayan mi ti panangyam amuyo kada kami kini Ante Rowena. Kumusta kan, James? Mabalin ka di asarong karak dagiti anak ta. Sige, sobra ka. Apagiso, aday ta dagiti anak ta. Gaputawan serret na ka dagiti trabaho da. Agyaman nak, James. Mabitlang, inakayaban dagiti ubing. Kasla, kaano lang idi pinanawan kayo. Katsapay ko tama pakawan na. Gapo iti kasdi nga inaramid ko kan ka, James. Ita, agbababawi ak. Gapo ta saan anasaya at tilinangan mi ka ni Bernard. Nagdakas mat gayam ti ugali na. Melody, ibagakan ka. Naawat kon ti kasdya nagbanagan ti relasyon ta. O sige, panawan ka pa dito salas. Tayo ibaga ka da JR kan Yunis nga daka. Sige, urayag dagiti anak ta diti salas. Kailiw ko idan ang makita, kan maarako. At ti merienda, Nanang. Mangan kayo kabayatan ti panagsasarita tayo. Uwin ngagpaiso, nanang. Agyaman anak ko. Eunice, kumusta kan anak ko? Kailiw kayo magkabsat. Pasensya kayo. Gaputa ita lang anak kasarong karak kada kayo.
Narigat nga minti anda pa nagbiag mi. Iso nga. Apay ngagsangit kayo, nanang. Saan ka di nasaya at ti kasasadyo iti sidong tinangisukatan nyo kada kami? JR, anak ko. Manong, anya ka kadi. Amangan no agungat ni tatang. Numanggag na ti kasta nga ibagbagam. Pasensya kayo, nanang. Sana rumbang tikas dyan ngayong bagak. Maawatak tirik naman ako. Kataklo na kamasol ko no apay ang nagsisina tayo. Sapay lang kumata mapakawandak. Nangrunakan ka, JR, anak ko. Pasensya kayo ni masidiga kada kayo. Diyak ngamin kayat nga agpipin na sakit kayo. JR, kinasarita kan, may papaniti da ito. Saan ka di? Sorry, tatang. Nailuyo sa klay ti emosyon ko. Pakawanendak, nanang. Nalagip ko lang amin tirigat mi. Idi pinanawan da kami. Pakawanan dakmat, nanang. Nopay kanayon nga ibaga ni tatang asaan ko mga agsaksakit tinakam mi kada kayo. Nga, makarig na kami matlatta iti kasta. Di kayak tanag. Dakkel lata ti respeto mi kada kayo. Ipatpatagda kayo lata. Gaputada kayo lata ti inami, nanang. Agyam anak ko. Dalpay ti abaga ni Melody apiman awan ako. Apay, di na maawatan dagiti anak yaw. Nasaktan la siguro ni Melody. Gapoy tinasaunag iti anak mi kankwana. Ang amkit di, nagkidaw mo't lang iti pamakawan ag itagabsat iti inada. Ure kas di naramid kanyak ni Melody. Jakmat kayat nga agsakit tinagam da kankwana, nanang. Inadalat ta, nga uray anya pa'y tinapasamak. Wad anak ko. Katawan mo't siguro ti makunan ni Melody. Gaputa di mo inya dayo dagiti anak yu kankwana. Nga uray pinanawan na kayo idi tiyempo tirigat yaw. Gaputa kasta ti rumbang, nanang. Diyak namin kayat nga dasakit tinagam dagiti anak ko iti inada. Ala, imasahin akman manen, pare James. Tanay, nasakit ti bagbagik, kapo iti kado dagiti trabaho. Katuan na, pare Alan. Nasaya at matanda ka. Tapno anda customer ko. Ay katuan na, awan gayam. Kaano nga ngayam amom kada kami tinobyam. Madanon tulat ta, pare. O, anak itin. Sumreg kan ita massage room, tapno masahin kan. Sige man langan, pare. Angam ne, di mo ibaybayag ati panangyam amom kada kami tinobyam. Di ka mananagan, pare. Mabiitan ti panangyam amok ka ni Rowena kada kayo. Naimbag man ta nakapasyar ka diti lugar mi, James. Kunak no di mo ipaypayso ti mangsarong karkanyak. Kunak no itilatan cellphone ti pakangkangagak iti boses mo. Inkarit kan ka nga umayak diti lugar yo, Rowena. Isungat da kita. Ket no mabalin, si kamat ti awisek nga umay iji Ilocos. Mabalin? Awan parikot iti dayta, James. Sumarong karak tumat ijay lugaryo. Agyaman na, Rowena. Kaya't da kang kami na makita dagiti gagayam kan kakabagyak. Kan may sa, kaya't kaayam ammo ka dagiti anak ko. Ngam, kaya't dak kadimat lang aparakan ka. Amangan no saan? Nasingpet dagiti anak ko. Isu apat tiyak ang maawatan dati relasyon ta. Oh, kumay ka, Rowena. Dahito iti balay mi. Ala, James. Agnerbyos akmatan. Awan rumbay nga pagdanakam. Mabitla nga. Ayaw magdananang. Kastamot dagiti anak ko. Nanang! Eunice! JR! Anda kami! Umay kayo! Nay, at dapat ka kuyog mo nagawid anak ko. Isu ka din dayta ni Rowena. Wala nang, iso.
Agpada kami asaan na makakita. Tila nagdumaan mi, kat adda pa'y basit makita na. Sana kas kanyak, namin pinsanan anay idip ti panagkitak. Kasta ka ti anak ko. Naragsa ka amakaamamukan ka balasang ko. Kasta akmat, nana. Mala, mabit lang mangisagana ak iti pagsasangwan tayo. Na, yun isa pa kada kamot gaya mo dita. Kit kita umutlatan ni Rowena. Lola, dayta ka din na babae tinang isukatan ni tatang kaninanang. Masigurado na ka di? Adi ng tulukwan ni tatang? Apay mo't na kasta ti bagbagam apo. Kontra ka kaday iti relasyon dakin ni tatang mau. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Narukop nga aya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, si marungkar ni Melody kadagiti anak na, gaputa kailiw na matidan ang makita. Nalagip dagiti agkabsat ti rigat da, idi pinanawan ida ni Melody. Immasidag ni James, gaputa amangan no makaisawang dagiti agkabsat, iti makapasakit kan ni Melody. Iti sabali abangir, inawis ni James ni Rowena, asumarungkar iti balayda. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Narukop, nga ayat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Apa, Eunice, apo. Kit kita umutlatan ni Antim Arwena. Umay kan, umasidag kan kwa na. Apay, Lola. Dayta ka din tinang isukatan ni tatang kaninanang? Apay, masigurado na nga ta. Adinan to pasakitan ni tatang? Pangasim ko maanak ko. Bayam apanagnikak nga awan madi apinsar ni Antim Arwena kanyak. Pasensya kayon. Agawi daklaangan. Jak kayat asyak ti makagapo, iti diyo pagkikinaawatan. Saan ka pumanaw, auntie? Bisita da ka. Iso asangay ilyan da kamet. Nalabit. Naklaat lang ti kabsat ko. Iso akas deti ko nana. Baybayan nyo pa lang. Nga masigurado. Saan a kontra ti kabsat ko iti relasyon nyo kinitatang, Auntie Rowena? Sapay ko mga rod takasta. Jak kayat asyak ti makagapo, ti diyo pagkikinaawatan. Di kagdanag, Rowena. Nalabit, naklaat lang ti anak ko. Iso akas dyan ti impakita na. James, nakaluto akon. Ingkaayabanan dagiti anak mo, tamangal daw tayon. Sikan ti mapan mangayam ka na kwada. Tapno maya sidig mo ti bagim ka na giti anak ko. Mabainak mo't nga rod. Sikan ti mapan mangayap kadakwada. Taang mga nodida umay no siyak ti mapan. Ay na, anya kalakit dinaya. Mala, umay ka. Dua ta mapan mangayam ka na kwada. Wow! Paborito tinaluto ang masida. Talaga, Eunice? Sige nga rod. Agtugaw kan. Tarama naman ti lutok. Sapay la kumata magustuhan nyo. Talaga? Da kayo tinang luto iti daytoy, auntie? Uwen, Eunice, anak ko. Iso amangan kan. Kataramanam ti luto ni Antem, no na imas. Sakman lang ang tiagtugaw. Kan mangraman iti luto ni auntie. Saan samot ang mabisinyading ko? Si ka talaga, Manong JR. Ala.
Agtugaw kayo nga rudan. Sapay la kumata mong gustuhan nyo ti lutok a simple. Talagamot pare James. Agdenden na kayo gaya man kini Rowena. Isumot laga ay ma-blooming ka. Nagasatak nga rod, pare. Gaputa, inayat nak ni Rowena ay tinapudno. Ikasar kong tumot laeng, ngam agurnong kami pa, tapno ad nanawadwad na mausar. Katwen tinapateg, kat agkingkinawatan, kan agpimpinateg kayo. Awan gayam, kasanon ni Melody. Amo na ka din ti may papan kini Rowena. Saan na masapol, maamon na pare. Sarabali. Naragsak mo ni ti Sidong ni Bernard. Di mo't nadakamat mo idi kanyak, asan na saya ti relasyon da. Gaputa dangdangran na ni Melody. Wen, ang saan na mabaliwan ti sitwasyon, pare. Addan sa bali nga ay ayatek. Sa bagay, ang nasaysayat mo't laeng, nagsarita kayo kini Melody. O sige, pare. Kasaritak to, inton sumarong karmanan iti balay. Nasaya at tanadanon ka dito'y balay yun, James. Wala ta, day of kumatita. Naimbag man ta, nakalagip ka ngay may dito balay ni Mia. Bakit, kumusta ka matan? Kastoy, mayat latamat. Sika ngay, kumusta? Nadamag kumat nga addan baro a love life mo. Asino ngay, mabalin nga iyam among tumat kanyak tapno makitak mat. Awan parikot iti dayta. Talaga ayam amok kada kayo ni Rowena. Kapot agasawa kami ton. Anya, kayat mo asawan. Wen, ni Mia. Kasta ti planok. Ngam sakbay na. Agurnong kami pa'y angaw muna. Kasta gayam. Sayang, sapay adda imbaga ni Melody kanyak. Anya timbaga na. Pangasim man ti bagam kanyak. Naklaatak iti dadang bagam anem ya. Diyak ni namnama. Akayat pa ni Melody ti makisindoblian kanyak. Wen gaputa addan ni Rowena. Ngumnaawan ko ma, nalabit akayat mo matlang nga sublian ni Melody. Laglagi pom nga isutiin na dagiti anak mo, James. Saan na may subliti na palabas. Gaputa adun dagiti napaspasamak. Sapay ko mata maawatan nak na miya. Kaya't kula ang mabukal matlaang ti pamilyayo, no mabalin. Naimbag na oras mo, kabsat. Si ka ni Rowena, saan ka di? Owan, kabsat. Apay ka di? Ada ka di ka sa pulam kanyak? Sino ka di? Siyak ni Melody. Siyak ti asawa ni James. Asawa ni James? Wan, Rowena. Uray dinak inkasar ni James. Siyak latta ti ina dagiti anak na. Iso ada kami ti rumbang nga agtipon. Iso apang nga asim. Adaywam ti asawak. Di mo ko mapanunutan lang iti imbagakin ka ni Melody, Rowena. Ay ayatan ka. Iso adinak ad adaywan. Ngam, husto ti kunana. Iso ti inadag iti anak yo. Iso ada kayo kano ti rumbang agtipon. Jakon ay ayatan ni Melody. Sika itan ti linaon ti pusok. Sika tinang tedlawag kanyak. Hindi panawon ti bagyo iti biyag ko. James, jak kayat nga ada masaktan nga po kanyak. Iso anasaysaya at laangan nga aglinipatan. Subliam ni Melody. Gaputa iso ti ina dagiti anak mo. Anya, saan? Tsak maaramid na ita. Gaputa si Kanti ay ayatek. Anya ka di ti parikot pare. Apay ngagbarbartag ka manen. Di mo kumakunaan, makibibiya nga kada kayo kini James. Rowena. Anya ka diti kayat mo nga ipaga.
Namuak ngamin, anak iwin naswas ka kenkwana. Pudno dayta. Gaputa hustumot ni Melody. Isuda ka ni James ti rumbang agtipon. Gaputa adda dagiti anak da. Nga madundag iti napaspasamak, Rowena. Narigatan ang mapasamak day tayo bagbagam. Kan maysa, sika itante ay ayatan ni James. Sigurado lakid di nga agliday manen, no talaga makiwin naswas kan kenkwana. Malipatan naktumatlaang ni James. Diyak lang amin kayat. Asyak tagbalin at tubang, iti pan nakabukol manen ti pamilyada. Kunantan nga dapuntom dita, ang napukawan ti panagayat ni James kini Melody. Gapumet laeng iti pananggulib idi ni Melody kenkwana. Alan, Di mo kumamot pa sakitan ti gayem ko. Ita ka di pa ita nakalipatan. Nalipatan nanti saem nga impain ni Melody kenkwana. Ken naawat nanti amin. Ket amok agapuken ka. Isu adaras nakalipat ti gayem ko. diyak mo Alan. Ngam, aklunak. Ay ayatak itinapudno ni James. Ngam romba nga amirisak anaimbag. Noan niya ti maiparbang nga aramidak. Anya ka din day tingar aramidang Melody. Apay anapan mo kinasarita ni Rowena. Kat imbagam amakiwin naswas kini James. Kaya't ko lang ang amabukal man ti pamilya mi Nemya. Apay, dakas ka di. Kat, apay, pinanawam ka din ni Bernard. Apay akayat mo ti makisinubyan kini James. Saan pa'y? Ngam aramidak to dayta. Inton sinaanan ni James dayjay babae. Adayumot lang anapin pintasak ngam dayjay babae. Friend, daytoy lang ang ti maibaga. Sinayang mo ti panawon para kada kayo kini James. Bumawi ka langan kadagiti anak mo. Sulnitam tinagkurangam kadakwada. Itatanapig sa kapay. Pangasim ko, mamot, anak ko. Labanam, noan niya ti madi amarikrik nam. Naglabasa mo unti kasta. Nabalambot ide, saan ka de? Husto kayo, nanang. Nabalag hindi agon daway. Gaputanda ni Rowena anangan anding ay kanyak, malaksid ka na kayo. Ngam awanan, agkiwin naswasan kanyak gapo ka ni Melody. Apay, anya ti inaramid ni Melody. Kinasarita na ni Rowena. Imbaga na anda kami kano ti rumbeng agtipon. Gaputanda na iti anak mi. Anyan ni Melody. Kasla nalipatan na mutang ti inaramid na kan ka ide. Ti pananggulib na kan ka. Napakawan ko kuman gapoy ti kinagulim na. Ngam gapoy ti dayto nga naramid na ita. Nagsubli ti gurak ken kuana nanang. Anak ko. Patsyak saan ang nagsubli ni Rowena. Iso nga awan ba't nga rudan serbiti biyak kanyak. Imay kami, tada na patag nga ibagami, auntie. Anya dayta. Kasarita da kadimat. Akas iti inayo. Di kay madanagan. Nakiwin naswasa kun ka ni James. Nga oray na sakit mat para kanyak. Husto mat nga minti ko nati inayo. Iso dati rumbang nga agtipon. Auntie Rowena, pudno nga iso ti inami. Ket kas anak, kayat mi kumamot ang mabukal ti pamilyami. Ngem ammo mi asanen ang mapasamak dayta. Husto ti kabsat ko. Adon dagitin na paspasamak. Kano ba isa? Ammo mi asikaitan ti ay ayatan ni tatang. Anya. Imay kami kini Eunice, nga oray makumikom kami ti trabaho mi. Gapot madanagan kami iti mapaspasamak kini tatang. Anya ti mapaspasama kita kenkwana. Tinasayat. Sumurot kayo langan kada kami ije balay, auntie. Agsarita kayo anaimbag ka ni tatang. Ngam nakiwin naswasa kon kenkwana. Awanin turumbang apagsaritaan mi pay. Ngam amok. Ay ayatan niyo pay lang ni tatang. Isung umay kayon.
Tapno makapagsarita kayo ang naimbag ka ni tatang. James, ada akon. Agsubli akon diti balay. Sulnitak amin ang nagkurangak kada kayo kadagiti anak ta. Di nakarakupan. Dumngag ka iti ibaga. Sige, dumngagak iti anyaman na kayat mo nga ibaga. Sa anak a ginargari ni Rowena. Nagrusing ti pudno nga ayat di ti pusok. Katisigod a napudno a panagayat ko ken ka. Napukawan. Saan kan nga ay ayaten, Melody? Agawid kayon kadagiti anak mo itayan ti amada. Anya? Saan? Uray anya ti bagbagam. Saan kami apumanaw kadagiti anak ko dito'y balay? Agyan kami dito'y. Gaputa agtipon tamanan. Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Naruko, nga aya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Naruko, nga ayat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Husto tinangag mo, James. Saan kami apumanaw kadagiti anak ko? Gaputa agtipon tamatlaang. Buklan takit din ti pamilya tayo. Umanugot akon, apay kasarkan ka. Lading itak, Melody. Ngayon panakunak, naladawan day ta para kadata. Saan kan nga ay ayaten? Kaputan ni Rowena itan ti adday ti pusok. Saan na pale? Saan tamat ang nagkasar? Saan awaya kayo mo't ang makapagkasar ka ni Bernard nga ama ng iti anak mo? Anya? Apay asaan ka ama pandita balay, nimya balasang ko. Agsirsirip kamutlatan dito'y saan una nga adayaw. Mabainak nana, kinapudno na, siyak ti mabain, gapo iti kasdi nga inaramid ni Melody. Insangput nakit din dagiti dua nga anak na iti sabali a lalaki dito'y balayo. Bayam laeng balasang ko. Ni James nagdesisyon, iti rumbang amaramid. Kitaan nyo, nana. Simrekan da Melody iti balayo. Nagkinaawatan dan samatan kin ni James. Imposible da itabalasan ko. Ala, umay ka. Inta kita no anya man ti mapaspasamak. Sige nga rod, nana Diling. Inta kita no anya ti mapaspasamak kadakwada. Ay na, anya ka din ti aramidan ni Melody, Alan. Idaldal na maten ti baginakan ni James. Idinto tasan lang arudan akayat ni James. Nalabit akayat namut ang mabukal ti pamilyada atata. Ay, ang naladawan ti amin. Saanan nga ay ayatan ni James ni Melody. Gaputan na ibaw ingan ka ni Rowena teriknana. Wen nga rod tata, hanggang baybayan tayo latan ani James ti agdesisyon, may papaniti dayta. Kuyugan dakman kit di tata. Intayo sarongkaran ti water refilling station da James. Ay katuon na malaw may kabarok. Tapno makitam, ti dakkel ang nagbaliwan na. Ay na, asinsadon, sipod na dan iti trabaho dagiti agkapsaat. Nabayag nga agpaiso na jak nagpaspas siya rijay, tata. Nanang, anya ka din ti aramiden nyo. Apay nga inyawid yu dito'y dagiti kakabsat ko. Kabailan nyo ka di, ti makikadwa kada tatang kan Auntie Rowena? Eunice, JR, siyak ti rumbang nga ikasar ni tatang yo. Gaputadda kayo nga anak mi. Apay nga italang ang napanunot yu dayta, nanang.
ita lang amin ana miris ko. Anigayam tatang mo ti talaga ngay ayatek. Dakas ka di no kayat ko amabukal manan ti pamilya tayo. Kinapudno na. Kaya't may mat mapasamak kumaday ta, nanang. Ngam narigaten. Gaputa nagadon dagiti napaspasamak iti kalabas. Adan ni Auntie Rowena iti biyag ni tatang. Kastamet, nga adan ni Uncle Bernard iti biyag mo. Melody, di mon ipilit ti bagim kini James. Anya nga rod, sa baliitan kay ayatan na. Naladawan ti panakaamiris ko, Nemya. No diyak ko maginuliban idi ni James. Adayo ko masiguro ang nagsisina kami. Nalabit, talaga akastoy ti mapasamak, Melody. Di mo pabasulan unay ti bagim kadag iti napaspasamak. Ornosem laangan ti panakilangan mo kini Bernard. Kaasimat dagiti dua nga anak mo. Numayadayuda iti amada. Husto ka, Nemya. Kastalangan ti aramitek. Saan kon nga ipilit ti bagik? Gaputa siyakmat lang ti akin basol. No apay ang nagbawing ni James iti sabali a babae. Maala, nalpasan ti amin. Mangrugi kayo ki di manan. Kat sangwen nyo ti kinapudno. Kinapudno, asaan kayon amabalin nga agtipon kini James. Natulagan ti kasarta, James. Sigurado ka ka din, asyak ti kayat mo nga ikalaysa? Anya? Nabayagan nga agdintin na Rowena. 5 pa yan ti taon ti anak ta. Apay kitin ngay asa anak asigurado. Kat mabalin mat nga agbaliw day ta. Nga oray nabayagan nga agdandan nata. Malagip mo tinapasama kada kayo ka ni Melody? Anya? Sabali ti sitwasyon iti kanita. Iso adi ka nagpanunot iti negatibo. Umay ka man ket di tarakupan ka. Ay ayaten ka unay, Rowena. Ay ayaten ka mat unay, James. Kat agyaman akmat, iti panagayat mo kanyak. Naimbag nga oras yo, James. Rowena, mabalin ka di akasarita kayo adwa. Natal ng tibiyag mi ka ni Rowena. Naragsak kami. No dagiti anak ta ti gagaram, awan da ditoy. Adda da iti sabali a lugar nga agtabtrabaho. Amok day ta, James. Ada komunikasyon mi. Gaputa pa saray ikandakmat iti kwarta. Ngam saan aday ta ti imayak diti balahiyo nga agasawa? Anya nga ro ti gagaram. Kayat ko ti agkidaw iti pamakawan kan ka, James. Siyak ti makagapuno apay anarakrak ti sigud a relasyon ta. Ngam naawat kun day ta. Kat sapay lakuma. Taagbalin tayo nga agpapagayam itilaksid ti kasjay a napasamak. No siyak, mabalin latang agpapagayam tayo. Sapay kumata na pudno ka iti day ta nga imbagam. Wan, Rowena, kat panagnikak day ta. Husto ti kuna ni Rowena, Melody. O sige, manipon ita agpapagayam tayon. Sigurado, maragsakan lakit di dagiti anak ta no maamuan daan na ornos tayo na talo. Wan, James, naamiris ko nga min asaanan a masapol nga agsinubyan ta. Tapno mailintag ko dagiti bidot an aramidak. Katagyamanak, gaputa pinakawandak. Sige lang, mangantayon. Sapay kumata magustuhan nyo dagiti insaganak amakan. Dayta ti sagana ni Janie tagkasangay itangal daw. Wan ngagpaiso yunis, JR. Kaya tagyaman kami, taimay kayo. Tapno danggayan na kami amang celebrar. Iti may kalima pa nagkasangay ti kapsatyo. When tatang, Auntie Rowena, ipatpatag mi mat ni Jenny nga ading mi. Husto timbaga ni Eunice. Isu ano adda masapol yo. Di kay ko mabumdeng amang ibaga kada kami. Agyaman kami no kasta, anak ko.
Kumusta kayon nga agasawa, James anak ko? Awan ka di matlaang ti parikot yo. Nasaya at kami lata, nanang. Naragsak kami. Kat nadaman parikot no daduma, gagangay langan na kita. Tinapatag, agdanggay kami amang sulbarit ti asawak. Kasta ti rumbang anak ko. Ngamda kami kat di ti rumbang nga agdamag, nanang. Kumusta kayon? Kumusta tirik na yo? Maululaw kayo kanipa lang? Mayatan tirik na kanak ko. Didak pa kadanagan. Kan may sa nobelang ti pulang ko ti binulod ko abiyag. Naragsa ka kaon. Gaputa nakitak ti panagkakapyayo kada melody. Di kayag sawi ti kastananang. Kaya't na kayo pa'y amakadwa ti mabayag. Ipatpatag na kayo ni Jenny nga apo ko yo. Wanmat namin, nanang. Di kay kumaagsaw iti kasta. Saan mi pa'y akayat nga agsisina tayo? Adto'y nanang, inyagan kayo kadagiti mula mi anak natan kan prutas. Kanan nyo dagito itapno pumigsa kayo pa'y. Sika ka di da ita, melody balasang ko. Wen nanang, siyak da ito'y. Apay, saan da ko na mailasin? Dispensarum ko mabalasang ko. Diyak nga una yun makaipasir. Kasta ka din nanang. Isumat lagayam akit kitaan daklatan itay sumrekak. Awan nga rood. Naimbag man, tanalagip nak nga imay sinarungkaran. Nadamag ko nga min anakapsot kayo nanang. Iso nga imayak. Kan, alaak mo tanday ti agundaway. Tapno at kidawak iti pamakawan. Gapo iti inaramid ko ka ni James iti kalabas. Talaga adakulan tinagbaliwa ang balasang ko. Katala, pakawanan ka. Gaputan na ragsak beton tibiyag ti anak ko. Iti sidong tinagbalin nga asawa na. Nagsaya atan ti kastoy abiyag mo ita, Melody. Papasya-pasyar ka lang dito'y mall. Saan mo't nemya? Adala nga min imay ko ginatang dito'y isungad daak. Nairana mo ta nakita ka. Di ka man. Kano in libre nakpay nga rod iti merienda. Basit lang day ta, friend. Madlaw naragsak ka na. Gaputan na lawagan ti rupam. Husto ka, friend. Naragsakak. Gaputan na saya at itantipan na kilangan kanyak ni Bernard. Ken, agpapagayam kami pa yan kadaruwena. Ay na nagsaya atin adamag day ta, Melody. Kasta napimpintas matlaang ti agbyag no nalagan ti barukong mo. Tay awan im-impenem asakit tinakam iti pada matao. Husto ka nemya. Mala, inta ka rodan. Agawid tan, gaputan nagatang kumutan ti kayat ko agatangan dito yung mall at t-shirt para iti asawa. Naimbag mata nakaawid kayo manan ngagkabsat. Kailiw da kayo kaminan. Uray da kami tatang. Kailiw mi matan ang makita ti kabsat mi. Huwag tatang. Ken adda na patag nga ibagami. Anya da ita? Ibagayo lang Apay, makiasawa kayo ka din? Saan pa'y tatang? Ngem kayat mi asorpresaan ni nanang inton kasangay na. Tapno makabawi kami Okay lang kadikada kayo, tatang? Apay kit dinasaan. Aramidan nyo ti amuyo anasayaat. Kat awan dagas na no sagutan nyo mati inayo. Agyaman kami tamaawatan nyo, tatang. Ala, agsagana kayo nga rod. Sorpresahin tayo ni nanang inton kasangay na. Awan parikot iti dayta anak ko. Makapasuron mo't ni Bernard. Kung anang ipasyar na dagiti anak mo itakasangay ko. Dapat gayam na pananda. Ay, masuro na ka talaga. Hello? Anya? Apay nga dadadita? Sige nga, Rod. Umayak dita itamot laan. Happy birthday, nanang! Adda ka
kayo amin ditoy. Wananang, kinasarita mi ni Uncle Bernard. Tapno makimaymay sa kada kami. Ay na, kasla, jak, mas baalan ti marikrik na kita kinaragsak. Jak nilamnama mapasamak ti kastoy. Ay na, di ka nagdrama, Melody. Agragsak kakit di. Gaputan na patag kalata ka dagiti anak mo. Husto ti ko na ni Nemya, Melody. Mala, husto dahi tan. Intay kat mga nun, taamangan no agbaaw dagitin ay sagana nga adu amakmakan. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryeta yu itaalawas na pauluan. Narukop, nga ayat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Pinapalabas. Nagpa-Espanya ni Don Esteban, gaputa kayat na makita ti mapa nga imbagan nila kay Usep. Iti kawan na. Kinay kayat ni Lolita asaanen nga agawid da Benito ken Pedrita iti balayda, ket umyandan iti bilya tapno adda kadwana. Napan ni Lolita iti ayan ti inana. Idinto tanaban met nagkitsenda da Benito ken Pedrita, apaman anay tulod da daytoy. Malaman, idi palagip ni Pedrita asukunen ni Benito ni Lolita. Ngem kinuna ni Benito, nga umyanen daytoy iti ayan ti inana. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. El Uro, un sangre! Makamuka no di mo sukunan ni Senyorita, Benito. Sa anak mat nga rudan nga agluto iti para ken ko ana. Agluto ka iti naimas para kadataba ka. Anya? Mapadasan tamot ita ti biyag ti baknang. Data ti bumalay dito'y Villa Gabriel, tawan dagiti amo ta. Ambisyoso ka mat unay, Benito. Ay sus, gundawayan ta. Awan da nga rod, di damot makita ti aramiden ta dito'y. Apay, anya ti aramidam? Aghanin ta. He, laklakayan. Oh, da kayo kabalyaw. Awan makunayon Intad konti ka ninyo. Tinumin nyo. Ken ti vitamina yo. Awan nagsakit ka da kayo Kas kala mauyong ditanta kasarsaritan pa yan dagita kabalyo. Ay sus, makaawat dagito'y bakit. Kas dala tao. Dilaunay istalyon. Masirib da ita. Dita ka man laang nun. Uy, agluto kay tinaimas sa pangrabyan ta, bakit Ay na. Nagsaya at talaga ti biyag mi, no kasto nga awan ni Don Esteban. Agulay ka. Adamot dete inted ni Senyor adinan usaren a para balay na. Bado ti Don Dayjay. Inak agdigusen ket isuot ko dayjay. Kasla siya ko ni Don Esteban no isuot ko dayjay. Mi esposa Pedrita, naisagana mo ti kumida? Anya ti... Benito? Oh, payakas ka lang nakakita iti alalya. Apay day taroba ni Senyor Esteban nga insuot mo. Napan ka nagsukain iti aparador da? Anya nagsukain iti aparador asasawam. Inted na kanyak day taoy. Anya? Kitain nak. Bagay ko kaday. Sirigan nakman bakit?
Bagay ko kadimat ti maawagan iti Don Benito? Wenno, Senyor Benito? Agraraman abinito taiso. Si Kamay, parag papasmat da tao nga agbyag akas lagawn. Maditi kasta nga aramidam. Tapno awan maatew, ingkamot agdigusain. Ket isuot mo met dayta insagot ni Senyorita Lolita nga atidog abistida. No isuot mo dayjay, kas kaladon yametten bakit? Awagan kanto metten iti Doña Pedrita. Na. Madi ka kadipay. Ay, Benito agriing kan Anya ka kadi, Pedrita? Si kalaang ti agraraman, di nakiramraman. Anya ti masapul yaw? Nagkukuyog kayo metan ngay may dito'y Villa Gabriel. Umay kami ang pakpakasi kundi Don Esteban. Itapay, tawan ni Senyor Esteban. Hindi mo man kaluban. Pastor pa kami inalayan ni Villa Gabriel. Awan ni Don Esteban kung naklangarudan. Apay aya, di kay makawawat. Benito! Pasensya am idan. Imbaga kung kadakwada nga awan ni senyor. Nung di da mamati kanya. Isang imbaga kung umay da dito itapanaknakan dia. Imbagamot gaya man niya mausip nga awan ti amo tayo. Ngam di kay kitin mamatay. Apay, anyat pa nagkita yo kini ama Josep ataltal ka ni Senyor Ije Away. Ulbud ka di alakay iti panagkunayaw. Awan ni Senyor. Awan ni Senyor. Awan. Awan. Iso pumanaw kayong ditasango ti ruangan alam daw. Benito. Mga masisante kayo ton sumangpat ni Don Esteban. Nay, apay akas na ti kunam, ama Josep? Kasla si kamatan ti iso. Imbag man ta nakatakaw ka ito bado na. Ay, saan ko tinakaw na ito? Intod ni Senyor Kanyak. Mala, ibagamon kadakwada pumanaw kayon. Awan ti mangted iti isang yaw, tawan ti amo tayaw. Saan tayo nga agbisin dito'y Hacienda Gabriel? Nga ori agkurang ti pagbiag tayo. Ren kurang ti bingay tayo iti talon. Agbiag tayo no nagagat tayo lakit di. Agpaiso tayo tapong? Nangagyat ako na ni Luciano. Nalawa mo ti likudan ti pabalay tayo. Nalawa ti intad ni Don Esteban apasat ti Hacienda Gabriel. Pagpatakdiran iti balbalay. Babasit mit dagiti na ipatakdir ababalay tayo. Iso nalawa ti likudan no arubayan tayo. Basta ti mat iti dianom iti talon taadamat pinaramin di Don Esteban paiyas wano kanal. Pag nanti dianom manipot iti dakkel akarayan. Nga iso ti mangpaspasayak iti kataltalunan. Agmula tayo itinat natin kanda dumapay nga pagbitan at pamataodan iti kanan. May supusup iti inapoy. Gusto ni Apong Josep. Kasta per aramidon ni amang ko. Nagbangbangkag kami iti likudan ti kalkalapomi. Nagmula kami iti kamuti lanot. Kan kamuti muro. Dandani makalita tagijayan. Agbagbagas dan. Nagnigiyo. Puno ti imbaga ni Luciano. Tulad din iti araramidin na. Tumot natin magimulan tayo. Sigurado nga lain tumot lang ni Don Esteban ti Bape. Saan na nga alain? Ti kunanagin ni amang kau. Ket ibingayan tayo laang iti pangramanan tayo di bilya. No kaya dati agsida iti natangken mangan iti prutas. Matlagayam. Ala. Agsubli kayo, nakadag iti kalkalapawi yo.
Agtrabaho kayo para iti bagbagyo. Sana day tala ura iti manabtog dita. Mayat jembo da mapok Kasta, tulungan nak nga agpalawag. Bukas di makauawat dagiti kapurukan tayo. Ay, aguray ka man. Ay, manutawon mo na pok. Di suotsok lang nga pong. Si kansamot deta diyan ni mga sawa. Una pong. Ay. Isungarod niya, umag-agawa akmat at tumultulong iti trabaho, da amang ko. Wala. Ay, kasta ati bero. Mala, mga sawa kantong arudan. No, agiskwila ka kunak kuma. Angam kunamot ni amang mo, nga awan baal na amang pa-eskwila kin ka. Maawatak deta apong. Maawatak dagiti dadakkel ko. Umagawa aglayan niya agtalom. Tinto agbalin na putot ko tag eskwela. Kasta, ay dayawon ka, apok. Umasinso ti agpamilya. No, kasta ti kapanunutan na. Malala, umagawa ka nga ron. Saya atam ti agtrabaho, apok. Agarap ka dito'y Brutus, Mapanak man iti ayan dagita agbangbangkag. Di ka umad-adayo, Brutus. Agarap ka lang dito'y turod. Nimit Luciano aputot nila kay umpong dayta. Nene. Atidog apaltog tinakasabit iti sanga timangga. Kaabay tinakasabit metlaeng abayon. Balon nga tatilinaon dayta. Agap, dayta nakabitin apaltog. Asino nga tati aking kukwa dita? Iskupita mo't gayam. Pagtirtiro da nga ta iti tumatayab da ita. Ado nga minti pagaw kada alimuken ditoy. Ang mga nuad dapay makadanon nga abuyo ditoy. Manipod dita kabakiran. Luciano! Isardeng mo pala detag bukwal dita! Nakita na kung dito'y sirok timangga. Umay ka pa dito'y linong, Luciano! Di ka unay! Umaya pa ng tinitaw! Ubayan ti loko. Naidumduma day takadagiti amin nga agtutubo alalaki at putot ti manalon. Nagagayt, ken talaga nanakam. Adda na panunot ko. Wag, napintas tinapanunot ko. Aganok ta ko namang binitaw? Wag, adamot gayam iskupitam. Apag iso, tadamot iskupita. Angam, naidumaday jay dita iskupitam. Anyamot tinagdumanda? Agpaiso nga iskupita kit-kitaan. Awan duma na itilanga dita iskupitam. Ngam, bala ti kalibre 22 ti bala na. Di ka kadi agbilib? Pasadya day jaya pinaaramid ko iti agar-aramid iti paltog, ijay baryo tiko. Ni, ijay mo ti nang paaramidan ni amang ko iti dayto imang binitaw. Aya. Kita agman ti bala na. Uray jak ipakita. Kapadpada siguro ti bala di paltog mo. Kita aklaeng. Mabit lang. Nay, kaya't mo asawan, ikarkargam dita bayon nga ayan ti balon mo, kat ibat batim la dito'y sirok ti mangga? Uwan mat? Ay sus, delikado barok. Kasanunuad na maisarong atulisan ditoy. Ket sukainan dati bayon mo. Aramaten damot lakin ka, day taigam mo. Di danto aramidon ti kastamang binito. Nasingpot damat? Nay,
Kaslam amum ida ah. Saan mat? Damag ko lang. At na panunot ko, Luciano. Numayat ka, agkuyog ta. Anya, tita? Mapanta ganop iti kabakiran. Nalawat iti kabakiran na masakupan ti Hacienda Gabriel. Adulakit di ti atap nga ayop ama ano pantay jay. Talaga nga ato. Napadas min kin amang tinapan na ganap. Kastaya. Sige, ibagam kiniamang mo. Mapantayon to aganop. Anya, kayo aganop. Uwi na po. Mala, sumurutak to. Kano ti ipapanyo? Intong parbangon ka no, kuna ni Mang Benito, apong. Ay, apay nga itong parbangon, apo. Kastamot ti kunak, apong. May mayat no, agrobwat tayo dito ipatat iti malam. Kumita tayo iti pagpalabasan tayo iti sumagmamanong nga oras. Sa tayo to aganop iti parbangon. Ay, rabi iti panaganop. So, mapantayo iti kabakiran, sakbay asumit ngat. Awan angin na. Bumbak man. Oy, Benito. Apa nga inruar mo data iskupita? Kami aganop kada Luciano. Anya? Wayne, ado ka no ti manupan iti kabakiran ang masakupan pailang ti Hacienda Gabriel. Agar-aramit ka. Saan aday ta ti trabahom? Kakaiso na anawaya da tao ita. Tawan pa ni Don Esteban. Wanang Martin kan. Di ka man nagbalin akong trabida. Agab-abuso kan, Benito. Panunotam. Amang ano pa kaikatam akatalak ni Don Esteban ti aramidam. Awan may, di namot makitkita. Kat no maamuan nanto. Maamuan na ano ibagam dang nga? Saan asyak ti mangibaga? No di kat dagiti makakitkita ken ka. Di ka man. Sikalaang ti kadua ni Senyorita Lolita dito Villa. Iso asigurado man nakatrang ka amin atawa ken ridaw apaman asumipngat. Mapan kayo itan? Wayne, ita kano amalem ti sasangat May. Nila kay usip ti kadua May. Pagsakayak ni Brutus, kukudak met jay dua kabalyaw ta pagsakayan da Luciano. Ilukod mo matanda kita kabalyo ni Don Esteban, Benito. Oray, ket awan met ni Don Esteban. Benito. Inukod ko na, tapno agkabalyo kayo mait. Narigat met no, nakakabalyuak, sakit magmag na kayo. Amang ano, agungot ni Don Esteban intong sumangpat. Di nanto maamuan, basta awan agtagtagari kada kayo. Di mo maibaga, Benito. Siyak ti makamo. Ayabam ni amang maon, Luciano. Mapantayon. Mala, ayabam ti amam, Luciano. Agkasakay kami dito'y may sa kabalyo. Ta si kadita may sa. Nalaing agkabalyo nila kay Usip Ado pa'y laing ti atiwan ng agkabanwag. Dinto ta nasuruksan nga 80 ti edad na. Hey, Ama Usip! Agannad ka! Di mo na partaka, dagpataray, kat medyo akiki din ti pagnan. Kasi agannad! Saan ka na yun? Di na kawagiran! Pudlutin ko na ni Apong ko, Mang Benito! Aginayad kan Brutus, delikadong tidalan. Mang Benito, agaramit tayo ti pagpalabasan tayo ti sardam. Anya ti aramidon tayo?
Nagtatayag dagiti pinuon ti kayo dito'y nagsardingan tayo. Kasla sumikngay tayo. Ngam nasapa pa imot ti oras. Kasla rabiin ang ta napuskol dagiti nagtatayag a kayo di tayo. Para kin ka dito may saasako. Sakaw? Apa dito'y? Agaramid tayo iti sinanindayo na may galot ka dagiti pinuon ti kayo. Iso ti pagidaan tayo, inton makapangrabii tayo. Kasta ti dami dito no umay kami agan ano. Mang dinito. Kabalan ti agid tayo ti sakong indayon. No kabalan ni Ama Josep. Hey, Apay kat ajak kabalanan. ay, shh. Nagulimak kayo. Gulimak. Saan na ada tayo ti tao dito kabakiran? Asino dagiti nadlaw dala kay Josep ang nakakabalyo iti kabakiran. Gagayem, di liwayan na denggen tituloy tinobela tayo anapauluan. El Uro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon. El Uro con Sangre!